Көртүөтэн алта бойобуой дьайыы кыттыылааҕа баар соторутааҕыта Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр уоттаах сири кыттыылаахтарын чиэстээтилэр. Чурапчы улууһун Айылгы норуот айымньытын киинигэр соторутааҕыта Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин чэрчитинэн бойобуой дьайыы кыттыылаахтарын көрсөн, социальнай ситимҥэ быһа эфиринэн тахсан киэҥ хабааннаах тэрээһин буолла. Манна Чечня уоттаах сэриитигэр эдэркээн сааһыгар охтубут Роман Ноговицын ийэтигэр Евдокия Ноговицынаҕа Кини сулууспалаабыт чааһыттан өйдөбүнньүк мэдээли туттардылар. Оттон баты үчүгэйи хоруйар этэ. Уонна мама эн ыалдьыбат инигин тугун да ыалдьыбат дуо диэн онто биир суругар ыйыппыта. Чечня ыытыах курдук буолбуттар, онтон кэнники ыыппаппыт диэтилэр диэбитэ. Уонна кэнники тиийбитин кэнники билбиппит. Бастаан билбэтэхпит. Он августка Сэрии дөссө бүтэрин чугаһаабытын кэннити тоһуурга түбэһэн онно өллө. Ийэ дойдуну харыстыыр, көмүскүүр кыахтаах кэнчээри ыччаты иитэн таһаарыыга бастыҥ үлэлээх улуус оскуолаларын байыаннай-патриотическай кулууптарын сыллааҕы үлэлэрин түмүгүнэн быйыл төрөөбүтэ 100 сылын туолбут Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолатын Память кулууба муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылла. Биһиги оҕолору бу Ийэ дойдуга бэриниилээх аҕа көлүөнэ бу оҕорбут аҕалбыт олоҕун харыстыыр уонна көмүскүүргэ бэлэм буоларга иитэргэ үлэбитин ханнаспытын ыытабыт. Бу үлэбит биһиэхэттэн өссө халханыаҕа. Бу курдук хаан тохтуулаах сэриилэр хаһан да хатыламматтарын туһугар уоттаах сэрии кыттыылаахтарын ааспыт ыар күннэрин умнубакка Кэнчээри ыччат өйдүү, сыаналыы сылдьарыгар маннык тэрээһиннэр олук буолаллар. Анна Семенова, Нюргияна Осипова, Саха телевидениетэ, Чурапчы.